Xyoo ntawd twb tsis kho ne, yog xyoo no kho tsis tau ua ne, tsis kho. Muab khawb mus ib qho, ncaj zog. Nej txiav kiag ntu twg na? Hmoob tsis tshua txiav niam tab niam mam ntau txiav. Peb caug mas. Tseev kav no. Lov kuv cov iab no tau tag. Dab vam txog tej lub tsheb kub ho. Tej lub kub na. Koj nkim ntsuag tuaj. Koj nkim ntsuag tuaj. Nrog yuav tuaj yuav pem, pem koj qhov ze. Koj tus xub maib puas tsawg li? Yuav hauv. Yuav pem koj mas qhov ze ces ho yog 089. Thab pom pem teb mas. 089 puas tsawg? Peb lub khoom. Tej cov twb tsis ciaj tuag tag na. 0789 peb lub khoom. Puas tsawg thiab? 0789000062 li. 90 tus xwb. Txaus, 90 tus xwb sub tiag. Tsis txaus a. Ntxiv tus xub hais, tus xub cuaj rau tom tus hais. No. Ntshe peb lam nram peb os, kom peb qo mos, tsis kav yuav li. Tsis thaub mas hu. Nws nram lawv nyob pem. Yog cov ko nws tsis tau tawg paj mas nws tsis sab thiab os. Cov yam cov no tab tom tawg paj nws tsis tau muaj cag nqus dej ntau mas thiaj sab ntawd. Ntsuag, tab nej yuav cas rau Teej, Teej yuav ua rog yam ceev loj rau nej os. Yog thooj li mas hu maiv tuaj. 20 na. Tej no koj tho koj hais tab koj tho mus na. Pem ko mas tseem kab 25 nab. Koj mas tsis los lawm. Npua liab kuv thaiv kawg ob ntsug, tau ntsiab si, tau ntsiab los ob ntsug thiaj ntau.